Етӗрнесем Чӑваш Енре Константин Иванов тата литература ҫулталӑкне уҫнӑ ятпа чаплӑ уяв ирттерчӗҫ. 2012 ҫул тӑршшӗпех республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенче ҫынсене классикӑллӑ тата хальхи литературӑпа ҫывӑхлатас тӗллевпе пысӑк калӑпӑшлӑ та кӑсӑклӑ мероприятисем ирттерме палӑртрӗҫ. Ку сюжета хатӗрлеме пулӑшнӑшӑн Чӑваш Енӗн кинематографистсен союзне тав тӑватпӑр. Етӗрне районӗнчи культура ҫуртӗнче 2015 ҫул культура ҫулталӑкӗ ятпа йӗркеленӗ курав пуян та анлӑ. Вырӑс тата чӑваш халӑх юмахӗсен сӑнарӗсем, литература ҫулталӑкне халалласа тунӑ пысӑк кӗнеке, чӑваш литературин никӗслевҫи Константин Иванов Нарспи поэми тӑрӑх ӳкернӗ ӳкерчӗксем. Кӗнеке пирӗн чун апачӗ пулнине пурте лайӑх пӗлетпӗр. Тӗнче шайӗнчи классикӑн тата ытти паллӑ та пултаруллӑ поэтсемпе писательсен кӗнекисемпе паллашма та май пулчӗ куравра. Ҫак пысӑк пуянлӑха шкул ачисем, вӗрентекенсем, ашшӗ-амӑшӗсем пӗрле хатӗрленӗ. Чӑваш Республикинчи 2015 ҫулта Константин Иванов ҫулталӑкне халалласа ирттерекен мероприятисем Чӑваш Енре пурӑнакансен, уйрӑмах ҫитӗнекен ӑрӑва культура шайне ӳстерме, ламран лама куҫакан историпе культура еткерне упраса хӑварма, пирӗн республика ытти регионсемпе тытакан ҫыхӑнусене ҫирӗплетме пулӑшӗҫ. Ҫак шухӑша уява пухӑннисем те ҫирӗплетрӗҫ. Ман ҫакӑн пек ӗмӗт пур. Кӑҫал шкул ачисене пурне те май пур таран ытларахӑшне Константин Васильевич Иванов ҫуралнӑ яла илсе кайса килес килет. Шкулӗпе культура ӗҫченӗсем кайса килччӗр. Унта Константин Ивановӑн вилтӑпри ҫинче пулччӑр. Унти валакран шыва тутанса пӑхчӑр. Унти сывлӑшпа сывласа туйса илччӗр унти мӗнле асамлӑ тӗнче пулнине. Унта пирӗн Ухсай Яков унтах выртать. Чӑн та илемлӗ тӗнче, тӗлӗнмелле тӗнче. Эпир унта кайса килсен, пирӗн классиксем ҫакӑн пек ҫӗрте ҫуралнине туйса илсен, эпир кӑштах улшӑннӑ пултӑмӑр. Етӗрнесем литература ҫулталӑкӗнче пысӑк ӗҫ тума ӗлкӗрчӗҫ ӗнтӗ. Чӑвашсен пӗрремӗш киноактриси Таня Юн ячӗпе асӑну хӑми уҫрӗҫ. Тӑван ҫӗршыва сума сӑвас пулать, сума сӑвас пулать, анчах мар. Сума сӑвас пулать, ырӑ ӗҫ тӑвас пулать. Унсӑрӑн чунна ҫухатан, тесе юрланӑ пирӗн асаттесемпе асаннесем. Паян ӗнтӗ эсир Етӗрнесем чӑнах та тӗлӗнмелле ырӑ, пархатарлӑ ӗҫ турӑр. Хамӑрӑн пӗрремӗш киноактрисӑна хамӑр республикӑра чи малтан пӗрремӗшсем эсир асӑну хӑми уҫрӑр. Эпӗ ӗнтӗ паҫӑр каларӑм, эпир Шупашкарсем кая юлса пыратпӑр-ха. Пирӗн 115 ҫул тултарнӑ ҫӗре Шупашкарта асӑну хӑми ҫакас ӗнтӗ ӗмӗтсем ҫирӗпленсех пыраҫҫӗ. Вӑл пирӗн парӑм Таня Юн умӗнче. Етӗрне ҫӗрӗ пултаруллӑ ҫынсемпе пуян. Кунта чылай писатель-поэт тухнӑ. Литература пухмачӗ ҫӗнӗ кӗнекесемпе пуянланасса вара пӗр иккӗленӳ те ҫук. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева.